Acara ini disponsori oleh Pemirsa, Pemkab Buleleng sayan nincapang disiplin tertib administrasi kependudukan Adminduk rumasuk saking para siswa. Rauh mangkin, Buleleng sayan nincapang penerbitan kartu identitas anak KIA sane ngulengang saking bagas sekolah. Kepala Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Buleleng, Made Juartawan maosang, katahnyane pamargin penerbitan KIA rauhe mangkin sampun mamargi 48%. Wilangan inucap sakadi sane mungguh ring kawentenan penduduk anak kantos sane mayusa 17 warsa, inggih punika 1.080 diri. Kawentenan KIA puniki dahat kabuatang majeng anak alit sane matetujon antuk nincapang pendataan, perlindungan, turmaning ayahan publik. KIA wantah silih tunggil pangupaya saking pemerintah ring sajeroning nglaksanayang kebijakan perlindungan dan pemenuhan hak konstitusional warga negara Indonesia pinih becik. Paiketan dane nglaksanayang penerbitan KIA sane maprakanti sareng Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga Buleleng. Kawentenan data siswa ngawit saking SD, SMP, SMA, SMK kapupulang ring suang-suang koordinator wilayah. Selanturnyane, data inucap kalimbakang mangda para siswa madue KIA. Ngeninin prasarat penerbitan KIA majeng anak alit sane mayusa ring sor 5 warsa, inggih punika antuk nyukserahang fotokopi pernyataan akta kelahiran saha nyihnayang kutipan akta kelahiran asli, kartu keluarga asli yayah rena, wali, KTP asli, kalih yayah renanyane utawi wali. Majeng anak alit sane mayusa 5 warsa tur durung madue KIA, prasaratnyane inggih punika patut makta fotokopi akta kelahiran saha nyihnayang akta kelahiran asli, KK asli yayah rena wiadin wali, KTP asli kalih yayah renanyane wiadin wali, saha pas foto anak berwarna 2 kali 3 kalih lembar. Mudiarta, Bali Post, nguningayang.